Karbi Anglong District Congress Committee atum kapinkhat ateng pen pini adap porphai 11 malom pen lakha 17 Bokajan LA constituency angkang apharman Bokajan Block Congress Committee methang asai hem along Bihar along Agnipath alam ke aputhak government atum rat aphan kachongthui alam pen khamkhedunsi ghonta 2 apharman kachesong padopon. Detpi adang along Indian National Congress atum patirpiponsi pini ghonta 2 apharman Agnipath scheme aputhak kachesong padopon. Lasonsi Karbi Anglong Bokajan LAC angkang along setame bangso akachesong padopon. Bangso kachesong asai kedeng ahut KADCC dunmaiphu anparta abarim EM Roton Ingti, KADCC chunbang Surendra Singnar, KADMCC dunmaiphi Kareng Rongpipi, Bokajan BCC amaiphu Budheswar Kathar pen danglok ke-ongdung Congress klembang atum chetongdun. Bangso ahut EM barim Roton Ingti pen kaningjepon ateng ke BJP kachari gov along lason rat aphan kachongthui ajok penang monit atum thangbakbe police arideng pen areng ahu sonanglo. Lapen penang gov ahormu setame nahoklo. Lasi thangbakbe ove kimi ariso ejang atum akai kephalangno asai abangke ingtonponsi bangso Agnipath scheme aputhak che-en thunangpo pusi ningjepon. Chepaklang arni, lake ladak Bokajan LA under, ladak le kedochot korilo laso protest ke, lake all over India, kadokave MLA constituency an, all India alongsi kedolo, lake non het jong jitu BJP a government atum, Modi sorkar, ningkan 4 aphan, army military along riso ejang aphan recruitment mate kepalutponji pu alam aputhaksi nelitum pini protest lo. Ningkan 4 aphan pulote lake isi osomar kejui alam asonsi mandetpo. Ningkan 4 asakuri aphan pu latum training kedosi army along military pulote ningkan 4 ka training ji asakuri chot pu alam aphan chot kali. Office amen so sorkar BJP atum abangke youth atum aphan a future pe aphansi kechelem-i asonsi nonke map pamandetlo. Je ningkan 4 aphi lo pulote 17 and half years angbong enpo. Halaso aphi lo pute 21 years aphi lo pute asakuri ta avepo. Halaso riso ejang atum konatlo dampo. Frustration po, belek adim sakuri longlepo. Hem kechobuche nangji ahut alangtum thang a security kave. Lahai ajoine abangsi non abangke nelitum protest lo, youth atum along nelitum dolo, ladak all India logot Karbi Anglong pen sitame nelitum je ese chipidunlo je, lake chokche, lapen la jitu laso policy, laso abangke roll back kori nai. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.